Strasznie, że na Małoczuciów słucham. Dzień dobry. Chciałem zgłosić wypadek autobusu Flixbusa na autostradzie w kierunku Lublina. Dziękuję. Jak się pan nazywa? Michał Malicki. Dziękuję. Na jakim kilometrze to jest? To jest na kilometrze 130, gdzie jest most. Okej, dziękuję, wiem jaka to jest. Dziękuję, przyjąłem zgłoszenie do wspólnego. Uwaga, panowie, będzie wyjazd. Wyjazd zastępów 21 i 25. Wypadek autokara Flixbus na autostradzie na 130 km.